Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg na, ntawm no yog kev tsawv neeb na, los yog hib khoom pab phe ni ntawm peb Hmoob yom, los yog kab li kev cai ntawm peb Hmoob. Tsawv neeb zoo li no na tsoom phooj ywg na. Muab lub lam hwj coj los tso no ces muab lub qe coj los tsawv rau saum no. Yog tias nws cov qhua neeb los yog tuav ces zoo li no na, ho yog tsis tuav ces txawb tsis laib na. Nws tsawv dhau ob tug txiv neeb yom, ces tus thib ob thiaj tuav na. Thib ob ces nyuam qhuav txawb kiag xwb ces twb tuav no na. Ho tus es nws cov qhua neeb nws tsis tuaj yeem ua tau ces nws tsis tuav li na. Qhov no kuj yog ib qho uas peb ntseeg los ntawm peb kev cai Hmoob thiab yom. Qhov no kuj yog muaj tiag tiag thiab na tsoom phooj ywg na, rau qhov peb kev cai Hmoob no yeej muaj tiag tiag thiab na. Rau qhov lub lam hwj nws nplua mus ntawd los lub qe nws tseem txawb laib rau saud yom. Qhov no nws kuj yog hib khoom ntawm peb Hmoob. Ib co mas nws siv lub nyiaj npib coj los mus tsawv na, coj mus tsawv rau saum lub qe yom, muab lub qe txawb rau hauv ces nws muab tsawv rau saum lub qe tauj rau yav ntawm lub qe saud na. Ho qhov no ho muab qe tsawv rau lam hwj yom, ces nws zoo li no na. Ntawm no tsoom phooj ywg sawv daws, nej hais tias puas muaj dab neeb tiag los yog puas muaj dab tuav tiag? Kuv xav tias muaj tiag, rau qhov tias yog tsis muaj, ua tas hnub twb tas hnub na yeej txawb tsis laib li qhov peb pom no yom. Tso tus twg ces nws yeej kawg dos xwb, tab sis mas ua li cas lub qe ho nws txawb leej ntseg li no? Vim hais tias nws muaj nws cov qhua neeb tuaj tuav tias nws twb yeem ua tau kho tau los na thiaj xav maj tuav laib li qhov peb pom no na. Qhov no ces kuj yog ib qho uas hib khoom ntawm peb kev cai Hmoob. Peb yeej ntseeg tau hais tias yav ntuj thaum ub poj cov noj yawm cov ua los yeej kheev tsawv neeb ua li no na.